Ya.
Strike teman-teman. Huh. Hampir teman-teman, strike. Strike teman-teman. Yes. 2 ekor. Hah? Tulang itu bagus itu. Assalamualaikum teman-teman. Saya sekarang di Ambalat dengan teman saya. Nih, tadi saya dibonceng naik motor ke sini pakai trailnya. Aduh, ampun, laju banget. Namanya Padli, kakak Padli, dan di sana ada itu yang baju biru, itu kakak Sulaimi. Insya Allah nanti jam ya habis Isya mungkin kita akan nyambung di jembatan Ambalat. Mudah-mudahan dapatlah ininya apa, ikan mayung. Saya juga belum pernah seumur hidup strike ikan mayung. Mudah-mudahan karena ini ada masternya berdua, kita bisa dapat. Oke teman-teman, nanti saya lanjutkan lagi.
jembatan Ambalat. Dari pagi saya dari rumah tadi mancing di muara-muara, terus ini kita lanjut ke jembatan Ambalat, pelabuhan. Ini saya bertiga tadi, yang satu lagi pergi cek lokasi yang lain, dan yang satunya itu ada Soleh namanya. Oke, saya mancing dulu ya, ntar kita lanjut. Kalau dapat akan saya liput. Oke. Teman-teman, ini dapat 1 ekor ikan mayung sih biasanya orang daerah sini nyebutnya. Dia bentuknya sama seperti ikan apa ya? Ikan apa ya bentuknya? Hah? Kayak ikan patin. Mirip kayak ikan patin, cuman dia ini jenisnya sama kayak ikan patin, cuman dia di air laut. Ini dapat 1 ekor. Tadi nggak sempat nge-record karena lupa, tadi gelabakan, tarikannya keras banget. Ini dapat 1 ekor teman-teman. Halo teman-teman, ini udah hampir jam 1 malam. Arusnya juga nggak berubah, nggak turun nggak naik gitu. Jadi kayaknya kita mau cabut sebentar lagi. Saya juga udah dari pagi belum balik. Tadi udah nyoba di kolam liar gitu. Ada hasil 2 ekor, cuman masih nggak bisa untuk dikonsumsi, terlalu kecil ikannya. Saya coba kesini nih dapat 1 ekor, tapi lumayan lah. Kayaknya sampai di sini dulu. Nanti kita akan ketemu lagi di lain waktu, insya Allah. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.